Oras madihita saluhutna, tapada di marohanam pikirata lato mangihon hatani di bata, martang yang mahita. Dami ni di bata na sumurung siyan saluhut na roha, imana mangaramuti ati-ati duhut pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Hurian itu hatta, tatangi homma hatani di bata, nagabi turpu jamita di minggu Advent na paduahon, imade tanggal 4 Desember tahun 2022. Jinetsian Filipi bidu na parjulu, mamukasin ayat tulu, rodi ayat 10 sada. Sokonomma dirok disi. Mau liati huruk to debatakku ganap huingot tamu. Toktong manang sa diharepe, hutangyaku kamu sudina, siala sirohakku do huula tangyaki. Ay huingot saur muna tu barita nauli, sian mulanay, sahat rodinuay. Apalaon mapos nerohakku, nang upuk ka ulaw na ringgan di bagasa kamu. Patulusun ni idoi, saha rodi ari ni Kristus Yesus. Tamado songoni rohakku midahamuna sudi, ala na di bagasan rohakku hamuna. Ayarap partohap dia sini roha na tuawi duhamu saluhutna. Dinatar hurungiyaw, nang dinahutariason, jala wadolhon barita nauli'i. Ay di bataro saksikku, di balagan si holhu mida hamusudi, mangihuton pangasi ini Kristus Yesus. Jala oddo hupangido, nang malam sumurung horong ni rohamuna, marurat di parbenotuan, doho dinasa panibangon partodion. Lau manakasi na rumikoti, asa pulik kamu, supartu Tuhan sahat rodiari ni Kristus. Asa ramos samu marparbui hati goran, marhiti-hiti Yesus Kristus, bahin hasangapun jala puji-pujian di debata. Itu sahatna. Damang dedang dokan sabro siyaon nagabi topik di jamita, di minggu Advent na paduaho di tikyaw lima, marhaba diyaun manomu ari ni Kristus. Dihamuna amanami na nami doangan sa porsyaon, di bagasan guan ni Tuhan Yesus Kristus, selamat Advent madihita saluhutna. Nuaing bokot mahita tuminggu Advent na paduahon. Songon na somal, nagalak do 2 lilin di minggu Advent na paduahonon. Jalan nagabil lapatan di minggu Advent na paduahon lima, hasatiyaun duhot holong ni roha. Asa siyan turpuk jamita di mingkutta sa darihon, nang revangot taru songo dia jojo ni topik ni mingguon, ima taringot tu na barhaba diyaun, manomu ari ni Kristus. Hinarikot ni nguru na barhaba diyaun, songo pangardiot ta di harun ni Kristusi. Dokan sa persyaun macarikot tu boto ota, ujahan ni panuratonon ni surat ni Apostol Paulus tu huria Filipi. Ia huria Filipi, ima sada huria na pinajoncong ni Apostol Paulus, di sada huta na margoar Filipi, di tahun 40 sia, dung Kristus. Huta Filipi ima sada huta na maringan di luat Makedonia, Eropa. Maragam do pangyusin ni luati, jala suang songoni nang akan nagabi Kristepe, marharuan siyan ragam niya ka horong ng parbangsoon. Arong dui siyan halak Junani ng halak Jahudi. Matsigurang do akka hamoron na masa di hajonjongon ni Huriyay na manosa nguro niya ka na porsyay. Alay nagpigurang akka na duduk na masa di ujui, danggay madili akka na porsyay. Tung tarbarita do habasaro ni roha ni Huria Filipi, na matajajuk na sida mangurupi Apostol Paulus di pakobasyon na song-soni nang uju tarhurung pe si Paulus tujuk do na sida mangalihon pangurupion. Marnida panguluyon ni Huriyay di barita nauli jalalas mardu matu habasor ni roha na sida targorak situtudo roha ni Apostol Paulus
margugihon huriyay, asa setotong na sida sa dia mangihut tutuhani. Siyan hurungan di hutarom, di tongos sodo surat nai. Diturpukon macetak kasdo dia potohon, songon dia apostol Paulus madak muliati itu di pata. Dia jonjongon ni huria Filipi. Tung sotor halupahon apostol Paulus du huriyay. Hinarohon ni las dia potohon apostol Paulus du babua sa diinguti bana do mananyakkon huriyay. Jala di bagasan tangyang naginuhon nila si roha do ibana martangyang. Di parsauran ni huriyay na marsitutu di barita na uli mace positutu do roha ni apostol Paulus babua patuluson ni Tuhanido sahat ro di are ni Kristusi. Hamu akarungan buy matado porrohatta songo dia lasti rohatta mida akarungan na makahulungi hita. Nasesari jana na burju patu pa akan adingkan songo ni mahajonjongon ni huria Filipi ditiki. Odo tangyak tanian seanggiat ma lam torop akka huria ditikion marroha songon huria Filipi. Na se marsitutu mangulahon hatani Tuhani. Nakpe gudang ragam nyaka hamolo dinguruna ale manotong di bagasan hasatiaon. Aku menimusi lau segabil sada huria na perparbui diaka ulaun nadingkan. Dinapatupa ragam nyaka ulaun para sinirhaun. Mida saluhut akka napursia. Nang patupa pangurupion tuaka perberita na uli. Matangyak tahum kadungan lambar taban yang bilangan ni huria di partiki sinuaingon terus songon huria Filipi na basal marruhay. Damang dinang dongan sa fursiaon terus songon natoras na makahulungi anakon na songon ni mapakilalaan ni apostol Paulus mida huria Filipi. Asa di pangedeuhan apostolido ditanyang na asa di pasu-pasu Tuhani na sida. Ima akka na porsye, jala sumurung holong ni rohana sida. Marurat di parbenotuan nang panibangion, lah manakasi dia mana romikot, asa polin na sida, seperti Tuhan saharu dia dengan Kristusi. Nguru na barhaba diaun, manau are ni Kristusi, omma na pinangido ni apostol Paulusi, di huria Filipi, jala na songi dotong, di guruta sinuaingon. Turik kok situturu habadiau ni. Ai habadiau diparangi imatad dani haporsiau. Alai naing do ingototta habadiau namar situturu dang habadiau namar paresem. Di Hebrew 12 ayat 14 di dokatan itu hatta. Asa tahalaputi mangulu namar habadiau. Ia suarung hadulatun niruha tung nasutama do hita mardida Tuhani. Dang na murama ngulu di bagasan hadaulaton ni roha. Olo do alani parange hadaulatoni gabi di hasuguhon purtibiok kita. Dirihei kita. Asa muru tepatudu hopping guru nabar hadaulaton nguru nabadia dada sada paksaan ni. Adak Tuhani memaksa hita mangulahun sada-sada si ulahun. Diriadu tu hita rohana bui manibangi hira-hira dia ma didok rohatta dengan ulah-unotta. Holani, naing nian nata peliti, akan adingkan, jalan nasa urdut, tulomone ruhan di Tuhani. Anani iri kod rohana patas, lahum manibangi dia mana domingkan, sutung salah pilit tidak. Tung nasotik kosdo molo salah milit tidak. Kuarna pina salah pilit, nabi parohon pal soliodi. Alani nasa nanaing taulahun ikum manak do tatibangi. Manak tapikiri. Asa tabahin pangarimangon. Hira-hira buhadwi. Dingga dwi mang nadang. Dinguluton macam ragam sututuru na bui pilitota. Sian akka ulaw na metmet. Satu akka ulaw na balga. Yusarana siya na milit ahanan ng panganota. Ahanan ng ulahunota. Didi hita mangan. Didi hita mangula sahab tu na milit si rokok ni todi iko jamok do hita dang asal-asal na milit tidak
Suang songoni nang dingoro ni pertodion, rikoddo totuhonotta pamilitotta. Unang salapilit, sotung gabi, manol soli. Dumutusi hamwa kadungan, arong do songono sada barita mardonga puda. Arong madua halak danak na kembar, na sorang di sada keluarga. Tongota he ia natoras tidak danaki apalatung soding gaddo parsarebe onda sida. Parangin api si cahado. Ehor na mabuk jala marjuji do na sida. Urang dupi akaulaw narorang na nilo na sida. Di baheni gabe so apala dinggaddo pakorhon na tu anak konne. Dang dia torehon na sida be anak konne. Hinorohon ni ulaw narorang. Ujungna arong mahalak na manongos danak na kembari asa di bawah gudang-gudang di panti asuhan. Tung lambang gudang dadanaki, tung marsikola di pasikolahon di panti asuhan, tung jupak tikina mangarato manasida, laho mangolui akka parkarejuan, diinganan na mardagam. Dung piga-piga liling, arong masahala ama siyan pengurus ni panti asuhani, mangalui si dua halaki. Jupang may bano tutung, tu sada siyan nasida ima tu si nomor 2, tu siyang kian. Ala tersongkot mamatay mardida, ala tung macerorang do pangalahona. Holo na berjuji, holo na babuk, yalanungan narkobaw ni bana. Disukumma, buasa ge besongoni pangalahom. Yalus na makarungan di rokibana songonon. Ay mangi hutton na niuli na turaso doaw. Basongoni amukku, basongoni manangaw. Edu upahen ge besongonon gulukon. Imaha makarungan alus na. Dungi baju pangmamusi amatay dohot tu siya kangan. Di baju pangi ibana tersonggot ibana mardida, ala nungga gabe sahalak na hasia ibana, sahalak pengusaha nak sukses, burjudi akaragam ni ulaun, jala burjutong di ulaun ni huria. Dungi di sukumma ibana, ahado ubahin, bui gabe songoni ibana. Alus na ima, mulu na julu, tung apala soding gaddo pangalahoni amukku. Tung sodia toreho duhami, lalak do amuki, honan na berjuji, mabuk do akau na asing di ulahon. Alai ge besar licin-licin tu idiau. Na mangajari au, tung na soolo au, mangi hutton ulau hisongoni. Toho matong, hinorhon ni gabi marsitutu ibana, laho madelani area-area neguruna, dungi gebe sahala jolman hasia du ibana. Hawa kadungan, ia barita mardoga pudai paduruhon, habisuhon yanakon syakangani, mamildit na dingkan di korura. Jala pasiding nasudingkan. Adi rajomi ibana do, natumagonat do marpangalahon na dulat, asa daputan, guru na barhasurangan, guru na bartua. Dokan sapur siyaon turus tu sido nakita. Asa manat mahita mamildit, akka narong di goduon. Gurang du akka naringkan, ali arong dupi nadumingkan. Jalan nadumingkan idu pilditotta, dinamanomonomu arnit Kristusi. Songo sitong nahita sahalak na prosia di Tuhan Yesus, naing dudinggap parangetta, toktong marhabadiaon, unang marlaok, dohot akaulaw na sudingkan. Mulu sa para nung targuar hita, gabi halak Kristen, nang marstitutu hita, paduruhosa. Songon parangin ni huria Pilipi. Nakpegurang akana sudingkan, aledang dohot na sida, gabi siuda na sudingkan. Asa nang mahita songon sere, songon mas, manang tuliepe di piakon, sayho doi gabi mas. Asa manang di dia pe hita maringkanan, nang mahita gabi sira dohot panodang, gabi sitiruon, diakka ulaon dadingkan.
Alani hamwa karungan sotung salapilit hita di gurun. Dalan na buharo asabuy hita una salapilit. Hobbar tutur pukon manghuton songotangyang ni si Paulus nang hita pe marsitutu mahita martangyang mangiru tutuhani asa dileho parmena Tuhan dohot panibangyon mamilit dia ma nadumingkan. Dadahonan asal dinggan di dok rohatta alay dinggan di dok rohani tuhattai. Hobbar tulawone rohani Tuhane. Songon si Joshua rap dohot hala Israel na milit marsobba horoto di batane Israel. Songoni manak kita mamilit marsobba makapursiay tuhatta Jesus Kristus. Songon si Maria na si bajonot diri tulabung ni Tuhani lato bangihon hatana. Songoni manak kita pajonok ko derita tutuhattay laho tumangihon na nidok ni Kristusi. Songoni manang hita hamwa karungan di bagasang guru si kanupari. Tapajonok maderita tutuhani tapatuduhum ma guru na barhabat yaun. Asa dimingguat penda padua honon mangasahon horoni rohani Tuhani. Marsitutu mahita mamilit jala mangulahon na dumingkani. Pilit ma nadingkani. Pilit ma hanguluani. Pasiding ma akka najat. Ulahom ba akka nasitong bayan sangap di guardi Tuhani. Asa tulus 10 tahun songon hau na ramos marparbuya hati kurang bahin hasangapon jala puji-pujian di dipata atau marparangi na marhabadiaw mahita manungu ari ni Kristusi. Amin. Martang yang mahita ali Tuhan dipata para siruha na suburung separuhai mahami memilit akan dumingkat di kurun namyon. Asa barhiti-hiti akan adingkani. Huparbuyo kami akan adingkan di hangaluan si kanupari. Bayan sanggap do puji-pujian di guar mana sunbadiai. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Jalu matang yang namyon. Amin.